bardzo ciepły, choć grudniowy dzień. Zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo, ziemi, niebo, ziemia, wszyscy, wszystkim śnią życzenia. Chleba, ptakom, ptaki, drzewo, tchnienie wiatru, łatwo się. Świąt, wuju. Głupiś? Wuju, znów mamy święta. Wiesz, co bym zrobił z każdym głupcem, co lata do domu i wrzeszczy wesołych świąt? Nie mam pojęcia. Wsadziłbym go w kocioł z gotującym budyniem, a potem pochował z gałązką hojny na sercu. Wuju, tak nie można. Nie złoś się już. Przyjdź do nas na kolację wigilijną. Nie przyjdę. Do widzenia. Dzień dobry. Czy zechciałby pan wesprzeć nas hojnym datkiem? Ani mi się śni. Zbieramy pieniądze na mięso, chleb i węgiel. A co mnie to obchodzi? Ileż pan dobrodziej każe wpisać? Żegnam, panie. Pan też może już iść. Co to za bzdury? Kim jesteś? Czego ode mnie chcesz? Bardzo wiele. Za życia byłem twoim wpływkiem. Jak byłem musi groszem. Nie wierzysz we mnie? Ani trochę. Wyobraźnia plata mi figle. Pewnie zjadłem coś niesławnego i są te halucynacje. Litości, czego ode mnie chcesz, straszliwa zjawo? Człowieku o małym sercu, wierzysz we mnie czy nie? Wierzę, wierzę. Przecież nie mam wyboru. Dlaczego jesteś spętany łańcuchami? Muszę wlec w sobie łańcuchy, które sam ukułem za życia. Co to ma znaczyć? Jakubie, musisz mi to wytłumaczyć. Inni ci wyjaśnią. Teraz mam przed sobą bardzo długą i wyczerpującą drogę. Nawiedzą cię kolejno 3 duchy. Co? Jeszcze 3? To może raczej niech nie przychodzą. Bez ich wizyty nie zdołasz uniknąć mojego losu. A nie mogłyby przyjść razem, za jednym zamachem? Miałbym to już za sobą. Hipolicie, więcej już mnie nie zobaczysz. Żegnaj i pamiętaj o tym, co ci powiedziałem. Co za bzdury. Pierwsza i nic. Kim jesteś? Jestem duchem dawnych świąt Bożego Narodzenia. Twoich świąt. Co cię tu sprowadza? Twoje dobro. Wstawaj i chodź za mną. Jakże wtedy czułem się samotny, chciałbym... O co chodzi? Nic takiego. Wczoraj spotkałem torby, pędziłem mojego chłopca. Chciałbym mu coś dać. Chodźmy zobaczyć inne święta Bożego Narodzenia. Zmieniłeś się. Kto inny zajął moje miejsce w twoim sercu? Złoto stało się dla ciebie najważniejsze. Czy to źle, że chcesz żyć dostatnio? Pieniądze przysłoniły ci ludzi, uczucia, dlatego zwalniam cię z danego mi słowa. Duchu, już nie chcę niczego oglądać. Pozwól mi wrócić do domu. Czy torturowanie mnie sprawia ci przyjemność? Podejdź, musimy się poznać. Jestem duchem tegorocznych świąt Bożego Narodzenia. Duchu, prowadź mnie dokąd chcesz. Wczoraj udzielono mi bardzo bolesnych lekcji, ale czuję, że się wiele nauczyłem. Powiedział, że Boże Narodzenie to bzdura. Naprawdę bardzo zabawny stary dziwak. Te wszystkie wady mszczą się na nim. Jest samotny i dlatego godny litości. On chyba jest bardzo bogaty.
Co z tego? Nie ma z tego żadnego pożytku. Sam z tych pieniędzy nie korzysta, ani nie dzieli się z innymi. Wcale mu nie współczuję. A ja tak, żal mi go bardzo. Sam będzie podczas świąt w tym ponurym mieszkaniu. Dlatego postanowiłem, bez względu na jego upór, zapraszać go co roku. Może w końcu zmieni zdanie i przyjdzie. Zobaczy, co traci. Nie licz na to, on się nigdy nie zmieni. Niech sobie będzie, jaki jest. Ja i tak mu życzę wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Zdrowie wujka Skąpca. Czy przybywasz, aby... Czy jesteś duchem przyszłego Bożego Narodzenia? Czy przybywasz, aby pokazać mi moją przyszłość? Czy mógłbyś się odezwać? Twoje milczenie napawa we mnie strach. Nie znam żadnych szczegółów. Wiem tylko, że umarł. Kiedy? Słyszałem, że dzisiejszej nocy. Co mu się tak nagle mogło stać? Bóg raczy wiedzieć, co mu się stało. Czy wiadomo, co zrobił z pieniędzmi? Nie mam pojęcia. Wiem tylko, że nie zostawił ich mnie. Ha, ha, ha. Jak się pan miewasz? Doskonale. Pan? Nie najgorzej. No i w końcu licho wzięło tego starego. Tak, słyszałem o tym. Zimno dzisiaj, co? Pogoda sam razer na Boże Narodzenie. Pan chyba nie jeździ na łyżwach? Nie, mam inne sprawy na głowie. Do widzenia. Ale. O kim oni mówili? Halo? Nie, duchu, nie, ja nie chcę, zmienię się. Będę czcił święta Bożego Narodzenia i będę święcić przez cały rok. Chcę pomóc wszystkim ludziom. Dobry duchu, zetrzyj ten napis. Adam, sam się rozbiera, ściągaj. Gilia. Witam, drogie panie, jak zdrowie? Myślę, że powiada się wczorajsza zbiórka funduszy. Słabo. Ludzie nie mają pieniędzy, a obok coraz więcej. Chciałbym ofiarować. Ależ proszę pana, to ogromna suma. Część proszę przeznaczyć dla biednych. Czy mnie oczy nie mylą? Witamy wuju bardzo serdecznie. Bardzo cieszymy się z tej wizyty. Zapraszamy do stołu. Życzymy wujowi wesołych świąt. Cieszę się, że jestem tutaj z wami. Spędzimy te święta w miłym, radosnym nastroju. Nieodłącznym atrybutem świąt Bożego Narodzenia jest śpiewanie kolęd, łamanie się opłatkiem i składanie sobie życzeń. Pozwólcie, że uczynimy to słowami wiersza. Mam tu biały opłatek i stoję przed wami. Opłatek zawsze święty wyobraża. Chcę się nim podzielić z dziećmi, rodzicami. Ojców to naszych obyczaj prastary, symbol braterstwa, miłości i wiary. W ten niepowtarzalny dzień i wieczór wigilijny całym sercem radośnie się życzy, żeby oczy nie płakały niczyje, żeby w sercu nie było goryczy. Życzy się dni lepszych, dni pełnych miłości. Niechaj więc radość i szczęście w naszych domach gości. Trzy, cztery. Wesołych świąt! Czas.
patrzył na niebo, czeka na pierwszą z gwiazd. Jaka droga przed nami, dokąd zaniesie nas? To jedno miejsce przy stole, jedno miejsce dla wielu z was. W ręku trzymasz biały opłatek, który to już raz. Już śpiewają kolędę, gwiazda spada gdzieś w dół. Zawsze czekać tu będę, aż zapukasz do drzwi. Jedno małe miejsce przy stole, jedno miejsce dla wielu z was. W ręku trzymasz biały opłatek, milkną słowa, ucieka czas. Jedno małe.